Hai, chanéil bith graim bí a mwy. Agus dé ahead a chláir bhí on the menu a chláir bhí acamsa yn dú. Clár siúchar, tablet. Literally, this is a board of sugar. And you've got to say, that's an exact description of this fine foodstuff. Clár siúchar. Furich minach. Gav malishkol. Excuse me. Gav malishkol. Cudi mi mavian sy'n clár siúchar gu turf. Ha áte acam richaltin gut. Seo Gleann Fhionnainn. Agus simrich mian a chai uilschugan seo tron a lín sin. Jyn rwt môr a ha hias yn sin. Eil, mian acat fen amach? Seo yn carich caine a chai a hwcal fo hiwn dachiad bliana, mar chainechan yn luch cynni a chael yn behe an yn immersn yn seamasach mu siach ciad diag cered sa sia. 1746. Siach ciad diag cered sa sia. Agus chané yn priwnsa Charloch Edward Stewart mulach a chari an yn féilig ach fer cynni gun enam, an unnamed clansman. Fer cynni gun enam. Hanig yn priwnsa yn sio sy'n vrachtach o hwcal agus cynnian a chrynnichuch chun na himmerstecke. Ha Ingrid nicht gaunrig a fyrach sa vale sio, agus ha idol gyn sigo bec an a varach. Ingrid, J yn mian a fec a priwnsa Charloch. Maar eire Gleann Fhionnainn va fiechan en krúnsin ein ras vo Chilloch Riegel Hanover. Hanneke seo smoonsin can be tar duine man goorst. Jishal son sabbat saromora nou niet richer ik 3 uren chole fieb a chien vo tuur soos a glaunen a hen agus teng die jeger on a camera nicht chien agus wat Jishal son a groen ein ras wat de dolle hasmach gudjes. Kerson Gleann Fhionnainn. Yn sgýr seo, fa gyma safol chi cynhemsyn, fa gyma dyrf sy'n na hanaferion sy'n chi'n ysdaisio os fain greimir. Agus cwtioch fa smach ag na cawn cini na duine seo, ach yn ufra fa chi'n seo fa taich gawn. Cohwch yn carig a hasio. Yn carig seo fa yn tocal blianach yn ysdaisio lys na donlich y Glenalladil, alaster mach gawr, agus hokesan yn carig, agus chwresan yn seitcher y fwloch ysdaisio, agus fa gydach sy'n cainach na seitcher yn trin a fa sabat sy'n y seamasich. Agus ha mi a tucsyn gyfil luch taich gle mian úr inisio y tyler Gleann Fhionnainn. Ha, agus sy'n Harry Potter, Hanneke te seo, agus fa te filmig lys yn trene, agus fa car gorum yn miswynsiad yn drochad reile, agus ha dynnu gyddoch cracht mi yn Harry Potter. Agus catch yn fech mi yn drochad reile. Wel, han drochad reile gyddoch sias arad yn y hen ma haw cosioch gyr sy'n 5 minuten. Glefa? Wel, am i dol am yn dras dy hyn. Gasta. J hawn yn rwyd dreil. Dochwyd ha drochad reile. A railway bridge, drochad reile, agus tren y smooge, a steam train, tren y smooge na'n taring gac y lior. Gaharach, an yn suchwch mar sio. Giroch edachgal. Just beautiful. Giroch edachgal. Nach mi ha forste noch. Chanéilach rwyd reil Acal sy'n ma chwyrst go Gleann Fhionnainn I dhéanú na siar. Clár siúchar. Ha chum millish is gyfiliw smynichuch gyn lög a diochlyn. Lys y sin, fe mi dhéanú cínjoch gyfil cwch betí, no? Cop yn te ac am riol. Joy. Syl yn cyrraedd carich ceinia suas gynia. Lycan.